кэм ааспыт кэм буолан, история күлүөтэ иннин диэки эргийэр. Бүгүн эһиэхэ бар дьоммор Саха сирин билиҥҥи уонна инники сайдыытын түстэспит киэн туттар биир дойдулаах, уһулуччулаах педагог, биллиилээх кыраайы үөрэтээччи, бөдөҥ общественнай деятель, Саха сириттэн бастакы үлэ геройа Петр Хрисанфович Страватов туһунан кэпсиир кэпсээним төрүүр түргөтө хаһан, туохтан силис мутуктардан бу бүгүн торолуйа ситэн, күннээҕи толкуйум, салгыбат санаам буолан, куппун-сүппүн үүйэ-хаайа туппута. Үмүөрүһэ үөскүүр эҥинэ тыл буолан этитэн барбыта эбитэ буолла. Араста бу үлэлиир остуолбар сытар Петр Страватов киһи тутарын уйбат буола кэбирээбит докуменнарын ааҕа кини хаартыскаларын көрө олорор түгэнтэн саҕалыыр буолбута. Бу барыта история дьиҥнээх туолута кэрэһиттэрэ буолан ол ааспыт кэм туһунан элбэҕи да кэпсииллэр, элбэҕи да этэллэр. Эргэрбит хаартыскалар, саһарбыт докуменнар, элэйбит муннуктара элбэх да элбэх эргиппитин этэллэр эбэ эндэппэккэ. Ойо быһыллыбыт оруоллар ордубут биир оонньуулара халыҥ хахтаах альбомҥа хаайтарбыт дьылҕалар. Эмтэрбит хаартыскалар. Хаарыан харамай кэмнэрбит. Хартыынаҕа эрэ хаалбыт хатыламмат түгэннэрбит. Тыыннаахтар өйдүүр уонна үйэтитэр эрэ буоллахпытына, улуу уонна чулуу дьоннор үйэлэргэ ахтыллара дьылҕаланаллар. Ол да иһин бу эргиччи билиилээх, бэйэтин кэмиттэн лаппа үрдүк сайдыылаах Петр Хрисанфович Страватов бар дьону сырдаппыт үлэтин, норуокка анаабыт олоҕун бу бүгүҥҥү дьоҥҥо кэпсиир, кэлиэхтээх көлүөнэ ыччакка үйэлээх өйдөбүлү хаалларар ытык иэспит диэн туран, холобур буолар олоҕун, үтүмэн үлэтин сырдатар сэһэммитин саҕалыыбыт. Кэнэҕэһин сахалартан бастакы үлэ геройа буолбут Петр Хрисанфович Страватов 1873 сыллаахха Дьокуускайга дьадаҥы казак дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтэ. Аҕата олох кыра эрдэҕинэ дьиэ кэргэнин быраҕан, үтүө олоҕу көрдөөн Өлүөнэтээҕи көмүс хостуур бириискэҕэ барбыта. Уоллаах ийэ дьадаҥы олоҕу эттэринэн-хааннарынан билэн, инчэҕэй тирбэҕэ быстыбатынан араас үлэҕэ үлэлээн, син айахтарын иитинэн олорбуттара. Уол дьолугар Өлүөхүмэтээҕи церковно-приходской оскуолаҕа үөрэнэр буолбута. Ой, туох буолла? Мен манна курдук боруктаахтым. Уолум Петр Староватов аҕыс сааһын ааста сайын. Оннук. Кини казак. Оннук. Казак хамаандатын чилиэнэ. Хайаан даҕаны кыра да буоллар үөрэхтээх буолуохтаах. Манна Казах училищета буолуон быһыытынан Москва оскуолаҕа үөрэнним. Казах кыра да буоллар үөрэхтээх буолуохтаах. Уонна бу эдэр казах оскуолаҕа киирэригэр таҥаһын үөрэнэр сээбэлэрин ылларбытыгар бу үс солкуобай эбит. Үс солкуобайда. Ити курдук Петя Староватов 1881 сыллаахха оскуолаҕа үөрэнэ киирбитэ. Манна кыра сааһыттан тот дохсунун, баай бардамын этинэн-хаанынан билбитэ. Хайа, Петя! Уолчааным! Хайа, эмиэ ким? Ким кырбаата? Пятник, Габышев уола, Володька уонна Тутников, атыыһыт уола, Илья, бары, бары миигин атаҕастыыр. Оодьэ, тойон! Учууталбыт көрбөтү, мэлдьи охсоллор, тэбэллэр. Тоҕо кинилэри кытта охсуһаҕын? Эн ол-бу буоллаххына ийэҥ хайдах буолар? Ийэ, Тамарий, Рыйбу, Тутар бу. Ийэм барахсан. Мин эйиэхэ көмөлөһүөм. Ону дьобур оҥостуом. Тиэргэммитигэр чооростору тутуталыа. Атамайдар уолтар эрэ кыылы. Оччоҕуна биэрбэт да элбэххэ туолуохпут. Ийэм барахсан. Киэхсэн астаан, сон тиги. Ийэ, отурбайаҕа, саҥа платье тиктиэн дии. Саҥа платье да. Тойон, онтон ол чооростор көтөр кынаттаахтар. Маҥнай олохтатта, онтон хаччыгына. Ээ, ийэ, чахчы даҕаны. Элин, сэлэниэн, көмүс таас булуҥ. Көрүүй, хайда күҥҥэ оонньуурум. Ой, үчүгэйин. Бу таас туох диэн ааттааҕа буолуой? Мин бу, мин бу маны хайаан да үөрэтиэм. Бу тааһыҥҥа бэлэх биэрэр. Ээ, оннук Хайаан да оҕом үөрэхтээх буолуо. Чэйэ, мин дьообур астаардым. Петя, хойутаайаҕын? Сөп, мин дьиэ тарбахыччы. Ээ, оҕом барахсан. Ити курдук Петя Староватов оскуоланы ситиһиилээхтик үөрэнэн бүтэрбитэ. Кыһалҕалаах олоххо арыйан, бу оскуолатын бүтэрэн, икки аҥыы барбыт төрөппүттэриттэн тэйэн, Дьокуускайдааҕы реальнай училищеҕа үөрэнэ киирбитэ. Бу үөрэх кыһатын бастыҥнар ахсааннарыгар бүтэрбитэ. Петр Староватов салгыы үөрэнэр ыра санаалааҕа. Иирик. Аар. Үрдүкү сололоох, эн көҥүллээһиҥҥинэн, Реальнай училище биир бастыҥ үөрэнээччитэ. Наукаҕа үөрэххэ олус дьоҕурдаах, университекка киирэр көҥүллээх аттестат ылбыт Петр Христофорович Староватов үөрэнэ барыан баҕарар. Ону казах сословиелаах буолан, олохтоох казаха таҥарана бопсор. Петр Староватов үрдүк үөрэхтэннэҕинэ, Россия империятыгар улахан туһаны аҕалар кыахтаах. Эн казахпын да? Аҕам казахка киирбитэ. Оччотугар эн казак буола, казак буола. Казак туох эрэстаах? Билбэтим ээ. Арааһа, государь императорга улуус бириэмэтиктээҕин. Туох гылай? Ыйдаах эбэтэр киһи. Казах Государь императоры ас уонна ичэстээхтэртэн көмүскүүр эбээһинэстээх. Казах Государь императоры кулута буолар. Казахка үрдүк эрэх наадата суох. Үрдүкү сололоох. Кини эһэги казах буолбутун иһин баатинки үөрэх сыла наукаҕа туйгун. Математикаҕа уонна физикаҕа олус дьоҕурдаах. Староматов үөрэннэҕинэ государь императорга улахан туһаны аҕалан сөп. Өргөтээхтэй! Казах государь императоры арыгы баарыста. Өссө да ырданатабыт. Үрдүкү сололоох. Староматов Казах эбээһинэһин толоруоҕунааҕар Россия наукатын сайыннарара уонна онно эдэр ыччаты угуйара государь императорга улахан туһаны аҕалара чахчы. Сыһалаатах үөрэнэ барарын бопсор буоллаххытына учууталлатын. Ити буолла, мин казах туспатынааҕар учууталдыырбын ордоруом этэ. Бу баар. Оччотугар Боотурускай улууска Чурапчы сэлиэнньэтигэр Приходской оскуолаҕа сэбиэдиссэйинэн аныыбыт. Кыра икки комплектаах оскуола. Үрдүк оҕолор, ол Чурапчы сэриитин охтоохторо нууччалар дуо? Туох? Инородецтар. Онно саҥардыы таҥара дьиэтэ тутуллубута. Үрдүк оҕолор, оттон мин сахалыы үчүгэйдик билбэппин ээ. Ол инородецтар оҕолорун хайдах үөрэтиэхпин? Иккитэ дураты бакаансыйа суох. Эн ол дьикээрдэр тылларын үөрэппэккин. Кинилэри Великоросскай, Великоросскай тылга үөрэтэр. Учууталы тахса тамара буоллахына Атаман Шамаевка бар. Кумааларгын Атаман Шамаевка Вера, на. Махтал, үрдүк сололоох. Дьэ, Витя, дьыалабыт быһаарылынна. Учууталлыы барар буоллубут. Чурапчыга анаатылар. Чурапчыга барар буоллун. Чурапчы сэлиэнньэтиттэн чугас Эдуард Карлович Пекарскай диэн Польша биллиилээх учуонайа уонна революционера олорор. Кини чугаһыгар Асманов уонна Митошевскай диэн улахан үөрэхтээх дьоннор олороллор. Эн Чурапчыга киирдэххинэ кинилэри кытта хайаан даҕаны билсис. Оччоҕуна элбэҕи кинилэртэн үөрэниэн, хайгыан. Хайа, уонна кинилэр баай библиотекаларыттан туһанар. Уонна Петя, уһуругу ким даҕаны көрбөтүгэр Григорий Федорович Асыловскайга туттараар, кини эйигин ити ааттаммыт дьоннордуун билсиһэргэр көмөлөһүөҕэ. Сөп, Владимир Иванович. Махтал. Чэ, Петя, аргыстыһа баалаан Ити курдук 19 саастаах эдэр киһини Чурапчы училищетыгар сэбиэдиссэйинэн анаабыттара. Тыа сирин оҕолоро оччолорго үөрэххэ таптыылара күүстээх буолан, эдэр учуутал санаата табыллан, үлэтин бэрт үчүгэйдик саҕалаабыта. Тоһуллаҕас, сайдыылаах эдэр киһи Чурапчыга олорор полицейнайдар Осмоловскай, Ястребскай, Майнов уонна да атын полицейнайдары кытта бэрт чугастык билсибит. Арай таҥара сокуонун биэрэр аҕабыты кытта тыл-тылларыгар киирсибэтэхтэрэ. Оҕолор, хайаан даҕаны үөрэхтээх дьон буоларгытын, наука истэринэн биллэххитинэ, дойдугут, дьоҥҥут олохторун сайыннарыаххыт. Инородецтар оҕолорун оскуолаҕа ылаттаатыҥ? Отец Никон, аҕа оҕолоро үөрэххэ аһара дьаныардаахтар, дьоҕурдаахтар, онон хайаан да үөрэниэхтэрин наада. Петр Хрисанфович, мин таҥара сокуонун үөрэтэ киирэбин. Ону эрэн бопсор быраабым суох. Миигин билбэтэ уонна көрбөтө дии саныырым буолуо. Суох. Мин барытын билэбин. Таҥара көмөтүнэн билэбин. Эн манна государственнай преступниктары кытта куоталаһаргын. Кинилэр хара киниискэлээхтэр. Дууһаларын антихристка атыылаабыттар. Эн кинилэр сүбэлэринэн олоруоххун баар. Мин ону билэбин. Таҥара көмөтүнэн билэбин. Отец Ника, эйигин бүгүн кылааска киирэргин бопсобун. Эн олохтоону холуочук кэлэн турар эбиккин. Табаарыстарабаата, эн манна инородецтарын көрөн олордохторуна үүрдүм. Мин маны үрдүк сололоохторго үксүөҕүм. Таҥара көмөтүнэн үксүөҕүм. Отец Никон, тохто! Тахсан бар кылаастан. Дьэ, табаарыстарабаата, таҥара көмөтүнэн хайаан да үрдүк сололоохторго тиийэ. Хайаан да аны үксүөҕүм. Оҕолор, бүгүн таҥара үөрэҕэ буолбат. Таҥнын, экскурсияҕа тахсыахтай. Ити курдук, Чурапчы гимназиятыгар биир сыл үлэлээбитин кэннэ аҕабыт үҥсэн Саха сирин губернаторэ Скрипицын дьаһалынан Бүлүү куоратыгар утаарыллыбыта. Ол кэмҥэ Бүлүү куоратыгар Казачий уонна церковно-приходской оскуолалар эрэ бааллара. Бу оскуолалар үлэлиир условиялара, үлэлэрин ис хоһооно сүрдээх мөлтөҕө. Оҕолор икки-үс сыл үөрэнэн баран, бэчээтинэй шрифтинэн суруллубут икки-үс строканы сатаан аахпат дьоннор тахсаллар, диэн суруйбута Петр Староватов. Церковно-приходской оскуола условията өссө ордук мөлтөҕө. Манна туох да учуутал идэтэ суох ыччат айахтарын ииттинэр туһугар үлэлииллэрэ. Сырдык ыра санаалаах, сайдыылаах Петр Страватов Бүлүү улууһугар оскуолалары, Бүлүүгэ училищены уонна прогимназияны астарар туһунан туруорсубута. Оҕолор уонна учууталлар олорор условиялара мөлтөҕүттэн санаата оонньоон, хаһыакка элбэх суруктары, ыстатыйалары суруйара. Бүлүү куоратыгар бэйэтэ кэргэннэммитэ уонна сүрдээх эрэйдээхтик олорбута. Бэйэтэ казах сословиелаах буолан, холуспатын оннугар учууталлыыра уонна хамнас аахсыбакка һыччах бойуок туһугар эрэ олороро. Ол да буоллар, үөрэх эйгэтигэр Петр Хрисанфович Страватов аата элбэхтик ааттанар буолбута. Махтал. Ол курдук 1901 сыллаахха Иркутскай куоракка тахсар «Восточное обозрение» диэн хаһыакка Петр Хрисанфович Староватов учуутал туһунан сүрдээх улахан ыстатыйа таххыбыта. Онно маннык диэн суруллубут этэ. Лучшей школой в Вилюйском округе нужно признать казачью школу в городе Вилюйске. Этим все село обязано нынешнему учителю Петру Хрисанфовичу Староватову. Он добросовестно относится к своей работе. Его система просвещения и отношения к ученикам чужды формализма и козельщины. Ити курдук итэҕэһи кытта эйэлэспэт ис туруктаах бэйэтин санаатын туруорсар эдэр учуутал Арҕаа Европаҕа рабочайдар балаһыанньаларын кэпсииригэр ыраахтааҕы былааһын суолларыахха сөп диэн тыл туттаран 1905 сыллаахха үлэтиттэн ууратыллыбыта. Суох, мин төһө даҕаны казак сословиелааҕым иһин хаһан даҕаны ыраахтааҕы кулута буолуом суоҕа. Мин кыра эрдэхпиттэн баайдар баттыгастарын, аҕабыт албыннарын эппинэн-хааммынан билэбин. Ол курдук, ыраахтааҕы кыһыҥҥы дыбарыаһыгар кыһалҕаларын кэп көрдөһө тиийбит дьону халлааттарынан ыттарда. Дьиҥэр ыраахтааҕы диэн кимий? Кини Россия үрдүнэн саамай баай капиталист уонна помещик. Кини билиҥҥи олох сайдыытыгар мэһэй уонна туорай. Бу революция норуот ыраахтааҕы былааһыттан көҥүл буоларыгар көмөлөһүөҕэ. Ити курдук учуутал үлэтиттэн уратыллан икки сыл чааһынай оскуоларга уруок биэрэн тылбаасчытынан худьуйа дьыалатын дьаһайан айаҕын иитинэн олорбута. Ол да буоллар санаатын түһэрбэтэҕэ. Хата Петр Староватов Кыһаллан туран хаһыаттарга сурук, ыстатыйа суруйан, үҥсэн 1907 сыллаахха народнай училищелар сэбиэдиссэйдэрэ Огородников дьаһалынан учуутал идэтигэр төннүбүтэ. Ол курдук кини 1907 сыллаахха Элгээйигэ баар Сунтар икки кылаастаах училищетыгар сэбиэдиссэйинэн анаммыта. Бу мин учууталларым, солбуйааччыларым. Да, эһигитини манна эгээйгэ улахан киэҥ үлэ күүтэр. Оо, оннук буоллаҕа дии. Үлэ харабаһаан буолуохтаах. Ну, хомойуох иһин, оскуолабыт уокка быдьанна. Оо, Ону тута сылдьан эбиэдиссэйбит Дмитрий Сивцев биһиги кэккэбититтэн суох буолбут. Оо, бу хомолтолоох онон эбит. Дьэ, ол иһин улахан үлэ бөҕөтө күүтэр. Оскуолабыт умайаҥаабан кыһалҕа бөҕөтүн көрдүбүт. Надежда Алексеевна Эргээйини көрүлүөҕүн. Ити курдук Петр Хрисанфович Староватов Эргээйигэ кэлэн тэрийэр дьоҕура өссө ордук арыллыбыта. Умайбыт оскуола оннугар тутуллан эрэр оскуоланы аҕыйах бириэмэһигэр туттаран сүрдээх элбэх үлэни оҥорбута. Ол курдук оскуола ис тэрилин, учебниктары суруйтарбыта, физика кабинетыгар араас прибордары ыллаттарбыта, оҕолорго уопсай дьиэ туттаран, тимир оронунан, таҥаһынан, сабынан, иһитинэн, хомуоһунан хааччыйбыта, саҥа баанньык туттарбыта. Ити курдук энтузиаст учуутал бу курдук Элгээйгэ кэлэн кыраайы үөрэтиинэн, сир баайын чинчийинэн утумнаахтык дьарыктаммыта. Кини оҕолорго үөрэҕи билиини эрэ биэрэрин таһынан өссө революцияҕа бэлэм буолалларыгар такайара. Кини үөрэппит оҕолоруттан үксүлэрэ прогрессивнай өйдөөх-санаалаах үтүө үлэһит дьоннор үүнэн тахсыбыттара. Олортон сорохторун холобур гынан кэпсиир эбит буоллахха, саха советскай литератураны төрүттээбит Алексей Андреевич Иванов Күндэ, РСФСР уонна Саха сыр оскуолаларын үтүөлээх учууталлара. Панфил Никитич Самсонов, Михаил Николаевич Анисимов Саха сирин геологическай управлениетыгар өр сыл үрдүк геологическай салайыыга үлэлээбит Социалистическай үлэ геройа Григорий Семенов уонна да атын учуонайдар үтүө үлэһит дьоннор. 1928 сыллаахха Элгээйи оскуолатыгар Петр Хрисанфович Староватов аата иҥэриллибитэ. 1910 сыллаахха Петр Хрисанфович Староватов туруорсубут Бүлүү куоратыгар училищета сүһүөҕэр туран кини иккистээн Бүлүү куоратыгар тиийбитэ. Ол курдук бу кытыы сир олоҕор сүрдээх улахан событие буолбута. Училище аһыллан Бүлүүгэ саха интеллигенциятын саамай чулуу дьонноро, үөрэхтээхтэрэ саха литературатын төрүттээччи Алексей Алексеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй, саха алфавитын төрүттээччи Семен Андреевич Новгородов, кини үөрэппит уола Күндэ учууталлыы кэлбиттэрэ. Ону тэҥэ Бүлүү улууһуттан саамай талааннаах үөрэххэ тобуллаҕас оҕолоро бу училищеҕа мустубуттара. Кини үөрэппит оҕолоро бастакы коммунистар буолбуттара. Ол курдук Степан Аржаков, Степан Васильев, Исидор Барахов, Дора Жиркова, Александр Кабышев уонна да атыттар. Кинилэр бары Саха сиригэр советскай былааһы олохтуурга саҥа ревкомнары тэрийэн үлэлииллэри салайбыттара. Кини үөрэппит үөрэнээччилэрэ Бүлүү икки ступеннаах үөрэнээччилэрэ учууталларын сабыдыалынан аан бастаан комсомол кэккэтигэр киирбиттэрэ. Онтон саҕаламмыта Бүлүү улууһугар комсомолга киирээһин. 1922 сыллаахха Петр Староватов бэйэтин үөрэппит оҕолорунаан Бүлүү куоратын үрүҥнэртэн босхолоспута. Манна кини тапталлаах уола Илюша Староватов геройдуу охтубута. Петр Староватов үөрэнээччилэрэ Саха сирин бастакы үөрэхтээхтэрэ уонна уһулуччулаах дьоннор буолбуттара. Бу курдук Саха сирин саамай уһук суола-ииһэ туох да сибээһэ суох түҥкэтэх түбэтигэр бүгэн олорон Петр Староватов бэйэтэ дьарыктанан, анал литератураны булан суруйтаран ааҕан, сир баайын чинчийэр учуонай чинчийээччи таһымыгар тиийэ үүммүтэ. Ол курдук Сахатын сирин Союз Россия бары учуонайдарыгар, тэрилтэлэригэр, правительствоҕа тиийэ бу Бүлүү улууһугар газтаах, нефтээх, алмаастаах, кыһыл көмүстээх, туустаах, таас чохтоох уонна да атын сиртэн хостонор баайдар баалларын туһунан биллэрэ, онно геологическай экспедициялары ыҥыран чинчийтэрэ, бэйэтэ онно сылдьыһан, үөрэммит үөрэнээччилэрин онно ырытыннаран чинчийтэрэн, билигин хостуур сирбит баайын теориятын барытын даҕаны Петр Хрисанович Тарабатов арыйбыта. Петр Хрисанфович Староватов Бүлүү сүнньүттэн булуллар көмүһү хантан эрэ үөһэттэн сүүрүк аҕалар көмүһэ дииллэрин бэрт өр туруулаһан, геологическай матырыйаал бөҕөтүн ыытан дакаастаан, 1939 сыллаахха Союз никель оловоразведка хонтуоратын билиниитин ылары ситиспитэ. Ростов-Нарком геологияҕа дьыалаларын кэмитиэтигэр газ уонна ньиэп туһунан матырыйааллар миэхэ 1894-95 сыллардаахтан бааллар диэн 1943 сыллаахха суруйбут. Биллэрин курдук, Бүлүү сүнньүттэн чугас Таас Тумус диэн сиргэ 1956 сыл алтынньы 15 күнүгэр баай саппаастаах айылҕа гааһа булуллубута. 1979 сыллаахха булуллубут 61 сылай уон карат ыйааһыннаах. Ювелирнай алмаас кристаллыгар краевед Староватов диэн аат иҥэриллибитэ. Петр Староватовы кыраайы үөрэтээччилэрэ таһымнаах чинчийээччи диир аллаас. Кини суруктарыттан үлэлэриттэн көрдөххө, бөдөҥ учуонайдары, академиктары кытары аахсар, дакаастаһар киэҥ билиилээх киһи буолара көстөр. Ону таһынан Бүлүүгэ народнай библиотеканы, кыраайы үөрэтэр түмэли тэрийбитэ. Сири түҥэтии, сүөһүнү иитии, ветеринарнай сулууспаны тэрийии, Бүлүү авиаплощадкатын өрүс уҥуор оҥорууну сонунуулаахтык утарыы, Бүлүү өрүһүнэн уонна салааларынан борохуоттар сылдьыыларын тэрийии харгылары туорааһын, Ол барыта олохтоох ырытыыны, экономика өттүнэн суоттааһыннары уонна дьоҥҥо туһалааҕын, дьыала интэриэһин көмүскээһин өттүттэн туруулаһыылаах буолар эбит. Ону тэҥэ Петр Хрисанфович Бүлүүтээҕи метеорологическай станцияҕа кэтээн көрөөччү диэн эмиэ дуоһунастаах эбит. Метеостанцияны үлэлэтэн ууну, салгыны кэтээн көрүүнү бэйэтэ 25 сыл устата ыыппыта. Ону Бүлүүгэ олорон Элгээйигэ оҥорбут бэлиэтээһиннэрин кытта тэҥнээн көрөрө туоһулуур. 1935-32 сыллаахха 35 сыллаах общественнай педагогическай үлэтин иһин Үлэ Геройун үрдүк аата иҥэриллибитэ. 1993 сыл балаҕан ыйын 13 күнүгэр Саха Өрөспүүбүлүкэтин правительствотын Бүлүү умнаһыгар 1949 56 сылларга алмаастаах сирдэри арыйыыга уонна чинчийиигэ олохтоох нэһилиэнньэ кыттыытын туһунан диэн уурааҕа ылыллыбыта. Уураахха Саха сиригэр алмаас баарын бастакыннан биллэрбит киһинэн Петр Хрисанфович Староватовы билинэргэ диэн этиллибитэ. Үйэлэрин уҥуордаан дьоннор бааллар диэн мээнэҕэ эппэттэр. Ол курдук, бэйэлэрин кэмнэригэр саҕалаабыт, оҥорбут дьыалалара үйэттэн үйэҕэ дьайар буолан, олорбут кэмнэригэр дьонунан-сэргэнэн кыайан ситэ өйдөммөттөр. Ол эрэн күннэр-дьыллар ааһан, кинилэр оҥорбут, саҕалаабыт дьыллара үйэттэн үйэҕэ дьайар буолан, ол дьон историяҕа булгунньах курдук үрдээн, лоллойон көстөн, дьон өйүгэр-санаатыгар үйэ-саас тухары хаалаллар. Ол курдук уһулуччулаах Учуутал, кыраайы үөрэтээччи Петр Хрисанфович Староватов биһиги ортобутугар бэйэтэ көһөҥө кыһыл көмүс тэҥэ үтүө суолу хаалларан барбыта. Кини оҥорбут үтүөтэ-өҥөтө күннэр-дьыллар аастахтарын аайы өссө ордук дьэҥкэрэн, өссө ордук үрдээн, улаатан, киэргэйэн, кэрэтийэн көстөн иһиэҕэ. Сахабыт сирин биир чулуу уола Петр Хрисанфович аата үйэлэргэ умнуллуо суоҕа. Бүлүү кытылын устун, анаан чинчийэр баҕалаах атаххын элэтэ хаампытыҥ. Сарсыҥҥы сайдыыны оҥорсон, саҥа оскуола тутуутун саргылаахтык ылсыһан салайбытын күүстээхтик. Кыаммат түгэммэт оҕолорго кыаллан туран көмөлөспүтүм, сэдэхтик көстөр прибордары дьаныһан туран булбутум. Халлаан туругун үөрэтэр ыстаансыйа туппутун түүннэри, күнүстэри бар дьонун туһугар туруммутун. Махтал эйиэхэ, үлэ дьоруойугар, кэлэн кэнчээри ааккыттан, уруй эйиэхэ, улуу киһиэхэ, урааҥхай саха ыччаккыттан. Мин иккистээн эргилинним. Эргилинним, бар дьонум-сэргэм, үйэлэргэ өлбөөдүйбэт үрдүк махталларыттан. Киһи көхсүгэр көстө сылдьар кыната суох. Кини сытыы кыната, өйө, сүрэҕэ, инникигэ дьулуһуута. күүстээх дьон буоларга кыһаныҥ. Күүһү, билии уонна үөрэх биэрэрин